Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нальчикехь полисхочунна дина тӀелатар, Нохчийн Ӏедало Украинера тӀамна хьажийна ахча, Мусаева Заремин кхелехь хилла дегӀарш. Цунах, и доцчух лаьцна хезар ду шуна Маршо радион 112-чу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш маьрша делахь, хӀоттае кхунна лайк, язъе комментарий шаьш ладоьгӀначохь. ТӀаккха дуккха нехан таро хир ю подкасте ладогӀа. Ткъа хӀинца керланаш. ТӀаьхьарчу ялх шарахь дуьххьара ницкъаллин структурийн белхалочунна тӀелатар дина Нальчикехь. ГӀебарт-Балкхаройчоьнан куьйгалхочо Коков Казбека кхерамаш тийсира, конституцин низамна дуьхьал берш хӀаллакбийр бу ша аьлла. Товбеца беттан 4-чохь Нальчикан юккъехь 28 шо долу некъан полицин белхалочунна мила ву ца хууш стага урс тӀелатар дира. 11 урсан чов йина лазийна полисхо чолхечу хьолехь дарбан цӀийне кхачийна реанимаци охьавиллира. РИА Новости пачхьалкхан агенталлин хьосто чӀагӀдарехь, тӀелатар даран бахьана хилла полисхочуьнгара герз схьадаккхар. Официалан хьашт хиллачух кӀезиг хаам бо. Телеграмехь яржийна видеош тӀехь гуш ду полисхочун накъосто тӀелатар динчунна герз тохар. Ша лазийна волушехь зуламхо полисхочунна тӀаьхьаваьлла хилла, амма тӀаьхьо тӀелатар динарг вийна яра. ТӀелатар динчун цӀе хӀинца а хууш яц. Дийцарехь, ГӀебарт-Балкхаройчоьнан Урванский кӀоштан вахархо ву иза. РЕН-ТВ телеканало бинчу хаамца, 20 шо долу жима стаг ву иза. Иштта хууш дац тӀелатар динчуьнца кхин цхьа а хиллий, амма полисхоша бохам хиллачу меттехь хиллачунна гунахь воцу стаг лаьцна. ХӀинца а билггал хууш дац тӀелатар динчуьнца цуьнан зӀе ю я яц. РЕН-ТВ телеканало хаам бо лаьцначунна 17 шо хилар. Кхин цунах лаьцна хууш цхьа а информаци яц. Республикан Ӏедало сихонца цхьаьнакхетар дӀадаьхьира. Цигахь куьйгалхочо Коков Казбека дина къамел хетарехь, вийна зуламхочун хила тарлучу накъошка хьажийна дара. Все, кто... Ас юха а боху, вайн ницкъ, ресурсаш тоьар ю республикехь бахархой кхерамзалла ларъян. Низамна дуьхьалвала гӀерташ верг хӀаллаквийр ву. И тайпа шен коьртехь ойланаш йолчу хӀоранна а дӀахаа деза иза. Низаман системо кхерамзалла латтор ю, ткъа тхан декхар ду и тайпа хӀума кхин ца хилийта профилактикан белхаш бар. Конституционного строя. Это всё. Нохчийчохь, Дагестанехь, ГӀалгӀайчохь тӀаьххьарчу шерашкахь полисхошна тӀелатарш дар кест-кеста хуьлуш хиллехь, и тайпа хӀума ГӀебарт-Балкхаройчохь тӀаьххьара 2019-чу шеран дечиган баттахь хиллера. Цхьа полисхо тӀелеттачарех виъ стаг вуьйш. Амма и тӀелатар хиллачул тӀаьхьа кху ялх шарахь ГӀебарт-Балкхаройчохь ницкъаллин структурийн белхан метачу кхин хийца елла яц кхечу республикашка хьаьжча, боху Мемориалан бакъонаш ларъярхочо Черкасов Александра. Всё это объяснимо. Мы видим признаки фабрикации. И дерриг кхетаме ду. Вайна го харцонца айдина гӀуллакхан билгалонаш Нохчийчохь санна. Масала, Псковскан десантан гӀуллакхехь я терроризмна ахча латторна. Цхьана туркойн махка гергарчарна ахча дехьадаьккхича, муха дийр ду ахь тоьшалла гергарчарна дӀахьайтина хилар. И санна долу гӀуллакх компьютер хьалха оцу сохьта яздан мегаш ду. Кегийрхошна чӀогӀа ца еза и шалгӀенаш. Карарчу хенахь Путинан чӀагӀалла Къилбаседа Кавказехь ерриг пачхьалкхехь дукхачу кегийрхошна езаш яц. Цуьнан харцонаш го царна. Хазахеташ боьрзуш бац кегийрхой терроризман некъе. Шайн гонахьа йолу харцо лан ца луш дӀакхеташ бу уьш царех. К окружающей их лжи. Кадыров Ахьмадан цӀарах йолчу фондо Украинана дуьхьал бечу тӀамна дайина 50 миллиард сом. ТӀаьхьарчу эха шарахь 40 миллиард дӀахьедо нохчийн Ӏедалхоша. И ахча фондан отчёташкахь гойтуш дац, я цуьнан схьадаьлла меттиг а хууш бац. Нохчийчоьнан премьер-министр Даудов Мухьаммада шен тӀаьххьара докладехь дӀахьедира фондан цӀарах тӀамна йина харжах лаьцна. Цо дийцарехь, фондан ахчанах эцна тӀеман техника, машенаш, квадрокоптерш, зӀенан гӀирс, керлачу регионашка кхачийна гуманитаран гӀо. ТӀаьххьара нохчийн Ӏедалхоша тӀамна йинчу харжех лаьцна хаам бира 2024-чу шеран гӀуран баттахь. Цу хенахь йина харж яра 36 миллиард гергга сом. Иштта тӀаьхьарчу ворхӀ баттахь республико кхин а 40 миллиард сом хьажийна тӀамна. И Соьлжа-ГӀалин цхьана шеран ах бюджет хуьлу. Фондо юстицин министралле бинчу хаамехь гуш ду цуьнан ерриг активаш 3 миллиард сом гергга хилар. Даханчу шарахь фонде кхаьчна 850 миллион сов ахча. Оьрсийчохь йохк-эцар лелош йоцчу организацешна юкъахь уггаре хьаладолучарех цхьаъ ю Кадыровн фонд. Нагахь санна Даудовс чӀагӀдарехь, и фонд бакъ а тӀамца йоьзна финансийн транзакцеш дӀахьош елахь, тӀаккха и ахча мичара схьадогӀуш ду хаттар кхоллало. Кадыровн Ахьмадан фонд 2024-чу шарахь кхоьллина ю. Цуьнан куьйгалла деш ю Кадыров Рамзанан 70 шо долу нана Кадырова Аймани. 2026-чу шарахь дуьйна Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцеш бухахь ю и фонд. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Набахти белхочун тӀелатар дан бехке йинчу нохчийн оппозиционерийн нана Мусаева Заремина дуьхьал долийна шолгӀа бехктакхаман гӀуллакхан ладегӀарш чекхдала герга ду. ТӀаьххьара кхелехь хиллачу ладегӀаршкахь Мусаевас чов йина бохучу ФСИН-ан белхочуьнга хеттарш дира. Цуьнан тоьшаллаш нийсса бӀостанехьа ду тешахоша дийцинчуьнца. ФСИН-ан белхочун цӀе официалехь йовзуьйтуш яц. КӀира хьалха хилла ладегӀарш могуш вац ша аьлла схьавеана ца хиллера иза. Товбеца-беттан 7-чохь хиллачу кхелан кхеташонехь цо дӀахьедира, 55 шо долчу Мусаевас ша юха-юха сийсазвора, дарбан цӀийнехь дӀаса а ца лелош стационарехь йита ша бохуш, оьгӀаз оьхуш. ТӀаьххьара зудчо шена тӀелатар дира бохуш дийцира белхочо. Цхьадолу далийна тоьшаллашца Мусаевас белхочун белшаш тӀера погон схьаяьккхира. Кхечу тоьшаллашца Мусаевас полисхочун юьхь тӀехь чов йира. Лазийна боху белхочо дуьйцург бӀостанехьа ду тешахоша дийцинчун, чӀагӀдо адвокато Савин Александра. Цуьнан комментари зорбане ехира Ӏазапашна дуьхьал тобано. Сама Зарема знала, что в указанном... Ша Заремина тешна хаьа, цо хьахийначу дарбан цӀийнехь 24 сахьтехь болх беш йолу стационар йоцийла, ткъа Зарема цига дарба дан лелош ю. Хаттарш динчу вейтта тешах цхьаммо тӀечӀагӀдина дац Мусаевна оцу белхочунна юкъахь дов хилла хилар я Заремас колонин низамаш дохор. Ур-атталла колонин куьйгалхочо тӀечӀагӀдеш дац иза, элира адвокато. Включая начальника колонии. РогӀера ладегӀарш товбеца-беттан 14-чохь дӀадахьа лерина ду. Дагадоуьйту, Мусаева Зарема маьрша яьлла масех бутт биссинчу хенахь, цуьнан цхьана кӀанта Кадыров Рамзанах лаьцна дӀахьедар динчул тӀаьхьа ши де даьлча Мусаевна дуьхьал керла бехктакхаман гӀуллакх долийра. Пхи шаре кхаччалц набахтехь яккха хан тохар ло цунна. Изза хан 2023-чу шарахь полисхочунна тӀелатар дина аьлла тоьхнера цунна. Бакъонаш ларъярхоша Зарема политикан закъалтхо лерра. Мусаева масех хала цамгар токхуш ю, царна юкъахь инсулинах йогӀуш йолу шекарца йолу цамгар а йолуш. Набахтехь латточу юкъанна кхин тӀе эшна йогӀу цуьнан могушалла. Къилбаседа Кавказехь кху шеран хьалхарчу эха шарахь 13 эзар сов чолхе зуламаш дина. ДӀадаханчу дейтта шарахь хиллачул алсам ду и терахь. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло ялийначу статистикера гуш ду, цу кепара зуламан терахь 2010-чу шарахь бен хилла дац. Цу хенахь регионехь 18 эзар герга зулам дина хиллера. ХӀинца Къилбаседа Кавказехь хьалхарчу меттехь Ставрополан кошт ю. 5200 сов даккхий зуламаш. Дагестанехь 3000 сов, Къилбаседа ХӀирийчохь 2000 герга. ГӀебарт-Балкхаройчохь цхьана эха шарчохь долийна 1300 бехктакхаман гӀуллакх. Кхарачой-Чергазийчохь 900 сов, ГӀалгӀайчохь 515, Нохчийчохь 5000 герга. Ерриг Оьрсийчохь хаалуш ду даккхий зуламаш алсамдовлар. Кху шарахь церан рекордан терахь 3300 сов. Кху тӀаьхьарчу 15 шарахь уггар лакхара гайтам бу иза. Цуьнца цхьаьна 4-гӀа шо ду зуламан терахь лахлуш. Кху шарахь Оьрсийчохь схьадиллина 940 эзар бехк-зуламан гӀуллакх. ТӀаьхьарчу 16 шарахь хиллачул кӀезиг ду иза. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла чекхъяллалц ладогӀарна. Нагахь санна шаьш кхерам залехь делахь, хӀоттае лайк, язло тхан канале. Подкаст арайовлу аудиомайданашкахь хӀора кӀирнах. Иштта Ютубехь, Фейсбукехь, Инстаграмехь. Шуьца вара Эрсанов Казбек. Ӏадика йойла шун.